tardes, Robinson, ¿cómo estás? Muy buenas tardes, compañeros, Carlos del Pozo, Luna Valiente, Jesulín Amparo y Joana Parra. Bueno, tengo problemas porque los cuatro son hermano, amigos de verdad, no es que dique. Así es, así es. Robinson, un abrazo, Robinson. Son hermanos míos. Bueno, miren, les pongo en contexto la realidad. El sábado, ustedes saben que yo coordino el equipo Así es. de ahora por la Super 7. ¿Qué pasa? Que uno de los oyentes llevó un tema respecto al PRM. Un amigo de la casa de Hipólito Mejía, una fuente que no puedo dar el nombre en honor a la verdad, que conoce bien a Héctor Guzmán, me llama y me dice, pregúntale a Héctor Guzmán por qué Hipólito Mejía y Luis Abinader tienen alrededor de 2 o más meses que no se ven, ni se tratan, ni se hablan, ni se buscan. Entonces, yo le hago la pregunta a Héctor Guzmán en el aire, obviamente, guardando la fuente siempre, ¿no? Claro, claro. Entonces, después esa persona me escribe y me dice, es peor la situación. Ellos se llaman y no se responden. Es decir, que no se responden uno al otro. Si Hipólito llama a Luis, Luis no le responde. Si Luis llama a Hipólito, Hipólito no le responde. Entonces yo di esta información adicional a la primera, dejando entrever de que la cosa es peor de lo que podemos nosotros ver. En el sentido de que no solamente que no se están buscando, es que no se responden llamadas por la situación que desde hace ya un tiempo viene acarreando en el partido, sobre todo en el celo político que hay sobre Carolina Mejía y alguien que no sé quién es, en honor a la verdad, para no especular, que podría ser el pupilo o pupila del presidente Luis Abinader. O sea que hay señales de que el presidente Abinader entonces estaría prefiriendo a un candidato o a una candidata diferente a Carolina Mejía. Bueno, yo te voy a ser sincero, yo no tengo la certeza para decir sí. Ahora, la situación, yo no sé si ustedes recuerdan cuando Hipólito Mejía fue allá mismo a la Super 7, con el equipo de la mañana, con Don Dani y compartes, y Hipólito dijo que no va a aceptar que le impongan un candidato con los recursos del Estado. Es cierto, él dijo eso y también se quejó, si mal no recuerdo, del sector eléctrico, de que el presidente había puesto el sector eléctrico en manos de Celso Marrancini. Correctamente. Entonces, pero yo pensaba que a partir de esa vía el presidente Luis Abinader, que asistió a la inauguración de una actividad, un centro comunitario en Cristo Rey, y ahí aquí conversábamos y analizábamos de que se veían muy amenos y juntos en ese encuentro. ¿No será esto quizás una especulación? Porque el hecho de que a lo mejor quizás no coincidan con respecto a quien me llamó y le devolví la llamada, puede ser un tema de agenda, ¿no? Claro. Eso puede ser lo que no puede durar 2 meses para no devolverse llamada. Robinson, buenas tardes. Joana Parra por aquí, tu estimada amiga y compañera universitaria de aquellos tiempos. En tu ausencia dije que son 4 hermanos míos que hay ahí, que tengo problemas porque son cada uno hermanos míos. Eso es verdad. Sí. Y tú y yo fuimos compañeros ciertamente de aulas. Sí, realmente cuando yo entré a la universidad ya tú estabas ahí, formaba parte del fan club de la esquina caliente de la Universidad Católica de Santo Domingo. Había una esquina caliente ahí, es cierto. Tú lo sabes que sí. Pero en el caso particular, Robinson, tú acabas de dar, o ustedes el equipo de la tarde, de la Super 7 sabatino, en la mañana, pero de los sábados, ustedes dieron una información, y creo que fuiste tú que la trajiste de primera mano, de que entre el presidente Luis Abinader y el expresidente Hipólito Mejía, ambos líderes del Partido Revolucionario Moderno, había un distanciamiento. Pero yo quiero ir más profundo.
¿tú crees que ese distanciamiento sea un tema de llamadas o ese distanciamiento sea un tema incluso por los cambios propicios que hizo el presidente ahora dentro de su gobierno, donde hay algunas personas ahí que eran de Hipólito que ya no están, que manejaban áreas sensibles del gobierno? Bueno, yo te puedo decir, tomando en cuenta esa pregunta, que concomitantemente a la información que yo di respecto a la fuente, don Héctor Guzmán recordó que al hijo de Carolina lo despojaron del cargo que tenía y pusieron a Alexis Jiménez, al exdiputado. Pero a la esposa de César Sánchez, que estaba creo que en Conani, así es, recuerden, la movieron, sí. La despojaron del cargo. Sí, la movieron, sí. Don Héctor recordó otra persona, una tercera persona. Díaz Morfa. Díaz Morfa, sí. Díaz Morfa. No, porque ya lo había cumplido. Ya le tocaba ya. Sí. Le cumplieron, pero no siguieron poniendo a la gente de Hipólito. Bueno, eso es verdad, eso es verdad. Una cosa y la otra, por lo menos políticamente. Sí. Hubo una persona que don Héctor citó, que no recuerdo el cargo y el nombre, pero son coincidencias que si tú te pones a concatenarlas, te dan entonces que ciertamente hay algo. Robinson, escúchame Luna, me acaba de apuntar una persona que no quiere que yo lo identifique. Él guardará su fuente. Cuidado si es la misma fuente. No, Cuidado si es la misma fuente. Que hay un detallito que tú estás obviando, olvidando o brincando. No sé cuál de las tres será. Diga Robinson. Dicen que te acuerdes, acuérdate que también hay una situación con Jochi Gómez, con el periodista Guillermo Gómez, el tema del caso del Intran y ese sonido que se armó ahí. No, porque eso no tiene nada que ver. Porque lo de Jochi Gómez fue ahora y lo de y la información de que tienen de 2 meses o algo, eso va mucho más atrás. Ok, bueno. Eso no sé lo más político. Porque ese tema, yo lo soy sincero a ustedes, ese tema de Jochi Gómez, es verdad que don Guillermo Gómez, papá de Jochi Gómez, puede estar dolido con el gobierno. Y por eso capitalizar eso se puede dar también. Pero no creo que eso tenga que ver con las aspiraciones de Carolina para el 28, en honor a la verdad. Bueno, Luna Valiente quiere decirte algo. Y le digo algo, la fuente que me habló a mí es tan de Hipólito como Héctor Guzmán, que es una gente de Hipólito y todo el mundo lo sabe. No, nosotros sabemos que persona, si yo digo quién es, a cualquier PRMista me va a decir, tiene razón, Robinson. Ya. Bueno, hermano, Luna Valiente. Hermano, ¿cómo estás? Luna Valiente. Un abrazo, Luna, un abrazo. Aunque Luna Valiente. Aunque reconozco que soy una de tus fuentes de los sábados, pero no de ese tema. No de ese tema. No de ese tema. Y hablando sobre todo entre esa polémica, te quiero hacer una pregunta, hermano. Sí. ¿Cuál es tu valoración del posicionamiento de la Super 7? Pero ven acá. Pero ven acá. Tu nombre lo indica. No, pero también está. Eso es súper. Está bien. Además, el eslogan lo complementa. Robinson. Mira, yo no sé cómo se llamaba esa última pregunta. Gracias, Robinson. Un abrazo para todos. Sí, por apoyarnos. Hermano, gracias. Ya tú sabes que este equipo también es suyo. Sí. Son todos míos. Bueno, un abrazo. Bueno, ahí estaba Robinson Galvez. Él es el coordinador de ahora por la Super 7 Sabatino.